pudelit. Ja siis ta kutsub, mis asja, kas see on rinnapiim. Ja siis mõtlesin, jah, et ühe see rinnapiim, teine on see, no see purgi piim, et proovi, et kumb sulle rohkem meeldib. Ja noh, ta on maailma veel hullemaid asjagi söönud kui see rinnapiim. Ja ilusti seal otse eetriks proovis ära ja tegelikult ma päris proovisin ise ka, et see rinnapiim oligi palju parem kui see kuldripiim. Ja see ei olnud minu enda rinnapiim, sest minul olid juba beebid nii palju suudanud. Et ma elistasin oma selle mehe õele, kellel oli beebi kodus. Aga noh, ta on silmaarst, nii et juhtes seal silmaarsti täpsusega pani sinna pudelisse siis vastavalt seda piima. Nii et oli jälle selline tore vahendus. Ma ei teagi, mis slaidsid nüüd edasi tuleb. Aha, no näed. Et ühesõnaga väga edukalt on mul läinud see asi ja selle pildiga ongi kuu aega tagasi, kui ma mäeda, kui seal käisin. Ja tegelikult on nii, et mida väiksem koht, seda toredam on, et kui sa seal kuskil Tallinnas esined, siis nad mõtlevad, et seal mingi maal tuleb kuskil, räägid mingi teema jutte. Aga kui sa lähed kuskile väiksemasse kohta, siis neil on tõesti väga hea meel, et näed, vaata, suurest linnast tullakse sinna kaugele maakohta ka. Ja kuidagi hästi tore on olnud, et ma hea meelega tulen veel esinema, kui kuskile kutsutakse.